Horas matuita saluhna. Horas. Adora suta buka parmenggota. Adong sada ralat pelayanan paduan suara ama HGBP Kebayoran Baru. Marede non duk saya titing. Olah dema. Sudah parhalado ni huriata. Pasahaton selamat hari Minggu Tuhamu sudah ruas. Tarlu mobi. Tuhamu ruas naudope madohoti parmingguota di garijat tahun. Soni turuas na madohoti parmingguota marhite live streaming di bagas tabe. Adora sota buka parmingguota tabasonang maruhata dengan mahita martangiang di bagas rohat tabe. Amin. Tabasonang maruhata tabuka ba parminggota marede mahita siya buku ede nomor sia mamuka sian ayat sada sahatu ayat tolu.
Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia. Na tumapalangit do tanoon. Amen. Songoron dohata ni Tuhan Jehovah. Manang ise na mamaleon amaleoteoni. Ido napasangap au. Jala mabahid dalan. Asa hupatuduhon tu ibana. Hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Hupang idohami tuho. Sailehon matodim na badiyay tu bagasan rohanami. Say paiyad di bagasan hami asin ni roham. Dohot hatigoran na pinatupa ni anakmu Jesus Tuhan nami. Say ramoti hami. Di hamamasa ni pangujunan, pargogoy mahami, mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni rohami, midadenggan ni pabaynamu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Udol mahamu. Mari demahita. Sa buku Ede nomor 710 ayat 1 dohot 2. Tangyau kamu ma patit ni debata imasian patik parjolo sahatu patik pas apuluon patik parjolo audo debatam ninna debatata dang jadi marakub ahu habahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganamu jalarang jadi sumanommu manangahan na di banua gijang, doho na di banua tanoon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gogabe si sobaon, manang sioloan, patik patuluhon. Dan jadi dohonommu goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhum dosogot, akan namar sineang, di goarna patik paupaton
Ingot hamuma parbadian ari minggui. Dinaono mari ma ulahamu nasa siulamu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahuba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutani alape, nama ngebati hutam. Aidi naonom ari do di toppa de bata, langit doho tano doho laut, doho nasa isina, dungi, maradiat do ibana diari papi tuhoni, dibahenido, ubahen na di pasu-pasu de bata Jahuba, ari paradianai jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangat pomu natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu, di tano na dilehon ni Jahuba, de Batam diho, patik paunopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon, hatana sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang lobum, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringot tupati na sapului oddo. Ahu do Jahuba de Batam ninna de batatta. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluho dosan yamana tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan sugoroha diau. Alai, asido rohaku di akan namar ribu-ribu. Akan namar holong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Imasahakna atau rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargugu imahami, mangulahon nahubar tu patikmi. Amen. Marede mahita siya buku ede nomor 410 sia ayat sada dohot tolu. Produci
Tatopoti madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugo naso hadudosan. Sitopa nasana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom mano poti dosa nami. Akana hula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naruai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangalasyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni i. Asima roham dihami ale di bata nami. Pardengan bahasa jala parasi rohado ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami saluna. Jala suruma todi parbadia turoha nami be. Asa tarbahen hami mangoloi hodi bagasan hati goram dohot abadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda. Na pinarbaga bagam diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu ma baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesani dosata. Para siro hajala pardengar bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para siro hagodang. Dang dibayan hita tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tuhita hobar tu akka haja atota. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diaka na makabiari ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Udol bahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 377 ayat 1-2. Sudah
ni debata turpu epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Lukas bidusia mamukasen ayat 22 satu ayat 27 tajahama mar sore-sore laos didokma ia anak ni jolmai ikong godang do taunonna bolokonon ni aka panunggane si tua ni malim do si boto surat do ibana dang i pusau do jala mulak mangulu do di ari patoluhon. Tusaluhut na madidok, ya adong nanay mangihut tonao, di swadaho ma dirina, dituhuk ma ari-ari hau pinarsilang na tu ibana, laho mangihut tonao. Ayaguan hosa mananuai paluaon hosana alai na aguan hosa ala niau ido na pangula hosa. Ay ahama gunana di jolma, nang nasa pertibiot di omo, anggo diago dirina, los mago do disi. Asa na olong maila ala niau dohot ala ni akka hataki pailahon ni anak ni jolmaido ibana dinaro ibana di bagasan asangapon na di ibana doho na di amai rapon akka suru-suruan na badiai Alai tutudo hatakot tuhamu, adong do deba na jonjong dison, na sotupa mangai hamatean, sojolo di daro harjau ni debata. ido sahakna martua do na tumangion hata ni debata jala na upeotsa. Amen. Marede mahita sebuku ede nomor 610 ayat sada dohot opat. Tidak ko mahapor siyaw tay songonani hatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehova idoama pargogo na suatu dosan na tumo pelangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuon ni si Maria, nagabigabian sa tod di porbadia, andorak sa buwan. Ido tuhata natuban na bernit, ipanguman silatus, na matetarpaja libana di aw pinorsila, natua tuban wa torun di tano, namulu jari patoluhon, namanay tu surgo, laun dulsamu ni bata Jehova, amanay pargogo na suatu dosani, di sini mana pamula suatu tanoon, mangumi alak na mangoludo na mate. Au porsea, Don perbadia, jalur sada huria na badia, huria to panyaka Kristen akan abadia, do diasan di dosa, do diatai na mando, mula mangulu sogo daging ni halak mate, do dianguluan na surasuda. Amin. Udul mahamu. Tabegema Korsian Paduan Suara Ama Bandung Timur.
Sale
Bagaimana titing di Huriata? Titing di Huriata, Minggu tanggal 15 September 2024. Naparjolo, Goarni Minggu sedarion, ima Minggu pasapulu onopon, dung Trinitatis, dohot topik, aidengado uhum ni Jehovah Tuho. Napaduahon, padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tuaka ianakon ni Huriata pinabotohon tuhuna toras nanaing madidihon ianakonna asa mengisi formulir pendaftaran. Napatuluhon titing nanaing marbagas titik perjolo naing majalo pasu-pasu perbagasoma goar Agus Pahala Simbolon MBA MSC, alamat Jalan Hidup Baru 3 nomor 31. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, anak Niamata, Padita Luhut Simbolon STH, Tubuni Inata Marisi Ripka Boru Silalahi, Dohot Orwana, Goar Elizabeth Pauli Cynthia Juliana Boru Sibarani SIP, alamat Komplek Bina Marga RT 0502 nomor 40 Pondok Kelapa Jakarta Timur. Huria HKBP Jatiwaringin Resort Jatiwaringin. Boru Ni Amata Samuel Sibarani, Tubuni Inata Grace Boru Siahan. Pamaso-masuo dari Sabtu tanggal 20 September 2024 pukul 8 WIB
di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Sai di pasu-pasu tuhat tama sakap parbagason nasida. Na paopaton ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 10 September 2024 nasalpu nunga marujungolu amata Doktorandus Riado Simajuntak umur 72 tahun, alamat Komplek DPR RI 2C23 Sektor Sion, Tuudean Sadarion, Minggu tanggal 15 September 2024 di TPU Tanah Kusir. Tatangnya koma asa tumibu tarapun rohani keluarga na tinarikona. Napalimahon acara pangabulion. Hari Rabu tanggal 11 September 2024 di Patupa Huriatta do acara pangabulion tu keluarga Sintua Nyonya Ida Manur Siagian Boru Simajuntak maringanan di Serbaguna A na niuluhan ni Pandita Liston putar-putar. Napaonopon pangebation ni Huria Sadarion Minggu tanggal 15 September 2024 rodo paduan suara Amasion HKBP Resort Bandung Timur mengebati Huriata di Parmingguon bahasa Batak pukul 2 luit. Mardomu tusi namar jamita Sadarion ima amang Pandita Fernando Hutagaol jala diuduti ramah tama rap dohot pungwanama HKBP Kebayoran Baru namaringanan di ruang serbaguna A. Napapituhon NHKBP Sadarion Minggu tanggal 15 September 2024 di Patupa NHKBP do Basar namaringanan di alaman ni gerejata sekaligus pemaparan kegiatan ni Naposo. Hari Sabtu tanggal 20 September 2024 pukul 10.30 di Patupa Naposo ni Huriatta do NHD Parheheon Edition maringanan di ruang serbaguna pinabotohot sude Naposo asa madohoti ulauni. Napawaluhon wisata Bonapasogit Situa HKBP Kebayoran Baru. Hari Senin sahat tu hari Sabtu tanggal 10 sahat 21 September 2024 Situa HKBP Kebayoran Baru Patupahon wisata tu Bonapasogit. Napasiahon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Jumat tanggal 20 September 2024 pukul siang sahat tu nasipul di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do PPD Expo pameran UMKM dohot kuliner maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP. Peserta PPD Okumene Inklusif Expo pameran UMKM dohot kuliner ima anggota ruas ni se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na bergerak di bidang UMKM dohot berbagai jenis produk makanan dohot kerajinan tangan. Jala didohoti UMKM sian lintas distrik, lintas agama, dohot masyarakat sekitar, gedung Sopo Marpikir HKBP. Nasab pasapuluhon. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriatta Pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni Huria na Tubu Manang Barbagas di tanggal 15 sahatu tanggal 21 September. Saya tu hatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni Huriatta na sotar surat dope warna dititing na ulang tahun di Pabuama tuganup situa ni sektorna Manang tu sekretariat. Na papilihon akatiting na sojinahahon hobar tu titik cetak sadarion. Tenggam mata jaha songonima saha ni titing di Huriatta di bagasan minggu sadarion taingot bema manangnya koni tujolo ni tu hatta. Tabegema korsian paduan suara ama.
Marede mahita sebuka de nomor 707 ayat sada dohot udukna jala tapasaha ma peliata. Dameni debata na sumurung sian salhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora semua di dasaluna. Atan yang dibata dihita di minggu tasadarion denet sian buku ni parpasalmen bidu 110 mamuka sian ayat sada satro di ayat sia hujahama dihita. Pesalmen 110 ayat sada satro di ayat sia.
Holong do roh haku di Jehovah, ala nang ditangi hojo-joki hurajoku. Ainu ngadi paeleng pinggol na tuau, jadi sai jowo kumaibana saliling au mangolu. Nunga pola di haliang ya karate ni hamate ya nau. Jalan nunga pola mangonai tuau, aka hagogotan ni banua toru. Nunga pola mangonai tuau hagogotan, dohot pardangolan. Dungi hupa jau-jau magoar ni Jehovah, ale Jehovah sai palua ma todiki. Parasi roha do Jehovah jalan abonar, jala parasi roha do debatatai. Siramoti aka si ujur roha do Jehovah, nungatung tarje polau, jadi ibana ma mangurupiau. Mula mahawale todiku tu para dianami, aiding gado uhum ni Jehovah tuho. Tongodo nunga dipaluo ho todiku siya kamatean, mataku sian ilu-ilu, patu sian partutuhan. Saimar parangi di jolo ni Jehovah mau, dia kaluat ni halak na mangolu, disima sahatna. Damang do dainang, adorang sopatorang, sopasa jamita di bagasan, minggu tak sadarion, patadami ma diri nami, songon titing naking naung tabigi, hami Padita Fernando Hutagaol, mangalap boru lubang gaol. Ya. Atar songonido mulu patadau diriau. Atar herana sarupa HP daong. Daudi. Dua ma dihami danak. Boru masyakangan bawa ma si nomor 2. Nama nubuh nau boru pakpahan si matuaku boru pardede. Sama tabi tuhamu damang do dainang hanggi pinaribot sian Huria HKBP Badung Timur Horasma di Tasaluna. Damang do dainang di patorang di paingot tuhita di bagasan tikion mariti-hiti pengalaman hidup, pengalaman yang begitu mencekam. Mulota pahiuti turpukon tung nangirido nang akaina ado dasar muna madok holong tuamay ala gateng di mana ala baga do aneng inatay. Mungkin itu yang pertama di bereng sinadaw bagak di bereng sinadaw gateng. Itu dasar rasa cinta, rasa sayangnya, rasa mengasihinya. Kemudian berangsur-angsur kemudian menjadi menua. Enggak banyak lagi orang bilang pasangannya cantik, pasangannya ganteng. Paling hanya di depan orang bilangnya istrinya cantik, bilangnya suaminya ganteng. Paling hanya di depan orang, tapi kalau di rumah pasti dibilang roamaho. Itu kan, paling tikiari kamu lembaga opungate olo ina. Ali mulu tikiri jebu si panggarap ko ate do kalakyo lam gateng ina. Menua. Rasa sayang juga enggak.
Ada juga orang yang mencintai, menyayangi karena apa? Karena mungkin dia lihat ini dompetnya tebal, kontrakannya berapa pintu, dia pejabat, dia punya harta, dia punya yang mau dia ambil untuk dirinya. Itu makanya ada istilah cowok matre, cewek matre, ya kan? Atau belakangan lagi mertua matre, kan gitu. Ada juga yang seperti itu. Karena dilihat ada yang mau dia ambil. Hari ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih, pemazmur mau mengajar kita, mau mengingatkan kepada kita bagaimana kita mengasihi Tuhan. Bagaimana kita menunjukkan holokta tu dewata. Buasa hita maka holongi dewata, ala dewata do parjolo maka holongi hita. Ido dasor di tonga-tonga ni ngulu na porsia, asa taha holongi ma tuhatai. Unang haholongi debata, unang haholongi tuatai, asa dihaholongi ho. Alay ubaina dihaholongi do parjolo, asa ulauta masong na porsia makaholongi debata. Ido asa dido gabi pasu-pasu maho ala nang tarpasu-pasu dong ulutau. Dangadong nanggosa da hitaon naso di pasu-pasu di bata, naso makilala pasu-pasu na di tonga-tonga ning ulutaw. Dangadong hita boy ingkar terhadap berkat Tuhan yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Persoalannya hanya diri kita ini yang menganggap bahwa kalau itu kecil itu bukan berkat Tuhan. Ikon belgado asa pasu-pasu, molo mek-mek dodang pasu-pasu ni di bata. Ale belajar, melatih diri untuk berkata syukur kepada Tuhan atas nikmat berkat yang Tuhan beri kepada kita setiap hari. Unang julu belga. Alen nasadiya pena pinasaha ni debata di tonga-tonga ning ngulutai. Boy mahita madok mau lihat. Imatad ni holong tatu debata. Jala di bagasan holongido tubuh ma pamujion tu debata di tonga-tonga ning ngulutau. Pinuji ma debata ala nang mamasu-masu nguluta. Tarbarita maguar ni debata ala ni pamujiota tu debata. Odo jauh-jauh ni parpasalmen tu debata. Tabu do parpasalmen ni majauh tu debata. Mangalu-alu tu debata. Ala buha, ala jonok, ala ditada. Ala resut pertanyaan na tu di bata. Iro makana kadongan di tonga-tonga ni ngulu tope muludang tetad datakas malu hita maju. Ale muludung takas tetad da tabo to songod dia ibana tabu hita maju. Opung ni siya dunang. Omak ni siya dunang. Bapak ni siya dunang. Tabu hita majuhosa. Alay mo ludang tatada. Dan tabu to. Arumang gurti pe mabiri ba. Asa dihita salu na damang do dainang. Di ngulut taon, sudah do hita menghadapi
akahamaulun nangpe tikina marasing-asing nangpe marsibalgaan sitaonon na tadopi alesadok tadopi doi ikodo bolusotay asaboy hita taripar di pasu-pasu ni di mata na umuli jala adong ma nang dohonon ni turpukot tu hita nanang si ula honota songon na porsia hita say marparangi di jolo ni Jahoba maau di akaluat ni halak na mangolu marparangi di jolo ni Jahoba berarti kita harus bersikap, bertutur kata, berlaku di depan Tuhan yang memberkati kita. Enggak mungkin kita berlaku yang tidak baik. Maka seperti apa perlakuan kita kepada Tuhan, seperti itu jugalah perlakuan kita kepada sesama di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Odo togu-togu ni parpasalme tu hita. Supaya kita berlaku seperti apa kepada Tuhan, seperti itu juga kepada sesama kita. Unang di bagasat tangiak kita burju herana burju tu di bata ala di tonga-tonga ningguluta siapari adong hosom adong late di tonga-tonga ningguluta tu akadongata. Unang herana burju hita martangi yang tu di bata aledang boy hita mangerupi akadongata nagali. Dang boy hita gabi pangapul dia kana marsak. Songon dia ma hapor siaota tu di bata. Songon pakirimon di tonga-tonga ninggulu taon. Songon ima ulahon tu akadongamu. Burju mah homar tangiang. Ay di bagas tangiang itu. Inilah celah yang bisa dilihat oleh pemazmur ketika dia berada di dalam tekanan, ketika dia berada di dalam kesulitan yang begitu berat. Dia mampu melihat itu. Dia mampu mengucap syukur di dalam doanya kepada Tuhan. Dia mampu memuji Tuhan di dalam doanya kepada Tuhan. Boha hita. Tuk dope hita tu si. Tuk dope hita martangi yang madok mau lihat itu di bata tikiro akaparuki lo di tengah-tengah ninggulu tahun. Berat. Karena apa? Karena kita kerap lupa siapa Tuhan kita itu. Bagaimana Tuhan bertindak dalam kehidupan kita. Di mana Tuhan posisinya saat itu. Tetapi pemazmur Daud bisa melakukan itu karena hubungannya yang baik dengan Tuhan. Karena dia tahu Tuhan itu bagaimana. Karena dia telah merasakan bagaimana Tuhan berbuat di dalam kehidupannya. Dan dia juga tahu bahwa Tuhan itu enggak pernah meninggalkan dia. Dak kaya dao Tuhan isianau. Ay jonok do ibana iparate-ate hodong ulukon. Mare de mehita hut mata pasahat piliata tu de bata.
Tatangnya ko mapiliata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Ginjang. Hodo araruan ni salut sileon-leon na dingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na nalehom tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulo na rajomu. Dito nga to nga ni uriam dohot di Portibion. Buhay marohanami mariti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madak mauliati tuho. Mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Ginjang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaum. Say saut malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Ginjang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.